Nah, Bang, ini dia nah, aplikasi ijo. Mulus-mulus terus. Iyalah. Kamu, tapi men disuruhnyo transfer, dak usah. Ngapo tu? Temuan be COD. Galak Mudi ke ini nih. Iyo. Iyo. Jadi pengguna sekitarnyo apo dio? Pengguna sekitarnyo yang deket kito. Oh. Pacak kamu hubungi COD. Berapo, Rul, biasonyo? Biaso aku 300, tapi ku kunjukke 275. Selawe untuk beli rokok. Habis minyak, norong motor. Yang penting sudah. Iyo, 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 iyo. Iyo. Ini kalau dienjuk rendang be, galak dak, Rul? Woi, mano galak kamu. Bang, aku balik. Mano kau ni, Saleh? Nak nyuci telekung. Ya, Saleh awak lanang. Dio punyo nyai aku. Ih, cemek ni. Ih, kau. Kau. Ih, kunjuk tau nian gawe budak duo ikok itu. Asli kunjuk tau nian. Nah, Cek Susi. Cek Susi. Ngapo, Mak Saleh? Dari mano kau ni? Dak usah basa-basi lagi, Cek Susi. Kau ndak tau dak, Cek Susi? Ndak tau aku apo. Laki kau, Cek Susi. Tambah parah mek ni hari, Cek Susi. Sehat-sehat bae. Di rumah tadi sehat-sehat bae. Parah cak mano itu? Di tadi dengan Nurul ku jingok e. Dio lah main aplikasi ijo itu, Cek Susi. Bagus eh, namonyo nyari duit tambahan. Memang pekerja keras nian laki aku tuh. Mano ado, bukan nyari duit, malah muang duit lagi ado laki kau tuh. Ai, di mano dio sekarang? Di ujung situ nah, Cek Susi. Patah ke tangan sebelah kirinyo, eh. Oh, Cek Susi, melok. Melok, ye. Sudah nyuci telekung nyai kau ni? Sudah, lah nak kering pulo. Oi, dah, Kak, mangkonyo bensin tu diisi. Kalau katek utak memang. Mang Amir. Baekan. Baekan apo dio? Kemarin aku ngadu ke kamu. Oh, kau ini loh, molok lemes lamo ni, eh. Kau, jangan mas, masing budak di mano pacak nak bala-bala. Ado tempat perdamaian dio, men nak bebala. Hah? Di mano? Di Pondok Tince. Jadi kalau Susi tu marah dengan Bang Amer, diajaknyo ke sano oleh Bang Amer, makanannyo lemak-lemak. Oh, dak ngajak aku, Cek Susi, kau tu lemes, mano nak diajak wong. Cuci lah be nyai kau, nak jemur. Telekungnyo bae, bukan nyai aku.